Papi, good morning. Good morning, anak. Gibantayan nimo ang tindahan, anak. Nag-uwan manggod, anak. Gibantayan nimo tindahan, anak ko. Papi, nagikagid na imong bugan. Nagpuwa ang kagid sa imong bugan, anak. Papi, ang kagid sa imong bugan, nagpuwa. Agay, sos ang kagid. Sos, ginoo ko ang kagid nimo, anak. Nagpuwa ang kagid. Nak, nanugdog ba ya, anak? Papi, nanugdog bitaw, anak. Papi! Anak! Nanugdon bitaw, anak. Nanugdon. Nanugdog bitaw, anak. Papi, anak! Papi, say good morning. Papi, say good morning, anak. Say good morning. Kabisi naman, anak, oy. Nagikagid na imong bugan. Dul-duol mo kang whitey. Lipay kay whitey gahapon, anak, manigawas ka, anak. Dali-dali digduol ni mas whitey, anak. Naibog na ni mo whitey, papi, oy. Papi, si whitey ba naibog ni mo, anak? Saan man akong anak? Bayot man ni akong anak. Bayot ni bataa, oy. Nga, dirty na akong tiil, anak. Ay, hugaw. Gilimpyuhan ni mo akong tiil. Very good, oy. Bliss, mama. Taga Santo, anak. Bliss. Gilimpyuhan din ni mo akong tiil, anak. Thank you, anak. Thank you. Thank you, baby papi ko. Thank you. Kabisis bata na ko, oy. Say good morning to your viewers. Sige na. Gisingot, bliss, mama, anak. Say good morning to your viewers, please, anak. Papi, say good morning. Pinahilo, guys. Happy Wednesday. Papi. Nak, naminaw ka na ko. Nak? Agoy, wa naminaw, mama. Naminaw kang mama, wa. Papi. Naminaw kang mama, wa. Yan, good morning, guys. Happy Wednesday. So, ayan. Mainit na mga palangga, umaga pa lang. Pero ayan, may ulan kaunti. Good morning, everyone. Abi ni mo, anak, nanugdog, anak nga. Nag-uwan pagid, anak. Taro nga, anak, limpyo, anak. Say good morning to your viewers, anak. Sige na, anak. Kay daghan pa kay kog trabahoon, anak. Papi, say good morning. Daghan kay trabahoon si mama, anak, ay. Grabe, anak. Puwerte gid, anak. Ngano naginoktok ang bata sa sayo sa kabuntagon? Ano naginoktok si papi? Nagbantay day kas tindahan, anak. Dis mama lang di. Gibantayan din naman tindahan nga naligo si mama. Susal, anak, anak papi. Aso. Pinanggaagin mo bata ka, ay? Yan, thank you for watching, guys. God bless you all.